Hello, welcome back to my channel once again. Aji laga video toh ase koile toh ami etu bulb bana laga dikhai dibo. Etu bulb toh apni khan sob para dikhi ase, etu fan type etu ase. Etu majo te etu wala bia ase. Apni khan yate sai dibo, sabi de. Cho, duita ulaise na. Se, etu wala toh nahi na, aru duita toh aise. Etu ami banai na dikhai dibo, ki bemar ase, etia sai dibo ne. Etu ase screwdriver. Ami etia khuli ase etu. Ami etu 1 week nishina hoise, etu nishina chutu wala ekta bulb banai kena ami laga channel te upload kuri dise. Ami khan 144 nishina view kuri dia toh ekdam ami khushi pai ase. Kun kun moi laga channel te etu nishina support kuri ase, ami khan ke Ishwar para life aru blessing dangor di dibi. Tinta screw ase. Yate etia sai dibo kuntu bemar ase aru ki ki bemar ase. Apni khan dikhi se duita light aise na, sai dibi yate. Extra light ulabo de. Dikhi se na? Dikhi se na? Etu bemar ase. To ami etu banai dibo. Aru piche te etu complete howa piche te aru ami bhal para tinta bi ulai kena aru dikhai dibo. Yate ase wax ase. Aru yate ase soldering iron. Aru yate ase shisha ase. First of all, yate taikan company para etu yate fuse ekta di kena ase, etu aman bhal para philabo lage. Ami poila koa nishina, aman etia toh Naga manu khan bi ki ki te bishi experience hoi jai ase. Etia sabo. Sabi na, tinta bi ulaise na. Na, etia toh ami etia toh finishing kuri dibo, tinta bi aise. Etu thakana etu ase, etu bon kuri dibo ne. Aru etia screw thakibo. din te paise na. Thik ase, aro ami aro next time aro ami dusra etu video upload kuri dibi. Aro notun ase koile toh moi la channel te subscribe kuri dibi. Aro etu video sai kena bhal lagise like kuri dibi. Aro bia lagile dislike bi kuri dibi. Eku nohoi, sob manu pai de.